Hey, Shonan tur konta. Welkom, bon bini. Tu kos bon, tu kos ta bon ku bosnan. Aki bana nos ta bringando ke tu bai ke COVID. Awe un dia un poko mas kansá, poko dolor di kabes me inta nai, pero nos a lanta. Nos a lanta, nos a sigui move, anto nos a sigui wak te kon leu nos ta pasa ku e dianan den isolashon aki pa motibu di COVID. Danki ku bosan ta sigui nos, danki ku bosan ta konfia semper bai den lokual ku nos trese bosnan. Awe mas ku klaro un dia ku diferente programashon. Nos tin awor aki, nos ta bai kombersá ku visepresidente di partido pin, señor Kenneth Martes. Despues Nuebor ku ta kuator na Kòrsou. Nos ta bai kombe of nos ta bai tin e programa Mi Amor. Awe ta bai tin un tópiko mas interesante mes. E ta e ta bai na mi na mi wak, mi no bisa bo un kos robes, na mi wak, na mi wak. Ta esaki? Sí. Presensia i ousensia di tata. Esei ta lokual ku ta bai tin awe den e programa di Mi Amor. Mi tin ku bisa bo ku Seti a prepará algun dia riba e programa aki, anto ni maske e tambe tin covid, el a skohe pa hasiel tòg. Ke men di aki rato por fabor join e, laga sa kon bo ta bo ta haña e programa i tambe partisipá aktivo durante di e programa aki. E tema ta masha masha interesante mes, e ta bira un programa ku hopi bon kontenido sigur sigur. I mas ku klaro Diesunor di Hulanda ku ta sinkor di Kòrsou ta bai tin e último di e tres kapítulonan ku Nelson a presentá relashoná ku señor Emsley Tromp, hustisia òf inhustisia. Esei ta diesunor di akiratu ku ta sinkor di Hulanda, kuator di Colombia di Nelson. Tin ora nos tin ku wak e orarionan ei p'e tambe pa ahustá su mes manera mester ta. Ayera nos a tin e promé podcast di Albert Wiels. Ayera tabata e promé podcast di Albert Wiels huntu ku nos. Hopi bon reakshon. Danki p'esei. Danki na Albert p'e konfiansa. Hopi pero hopi bon reakshon nos a haña relashoná ku e kontenido di Albert. Albert a bai back to basic ayera i mi ta kere konosiendo Albert esei le hasi tambe keda Como esa bo ta bo ta sinti e docente den dje. El a bai duna les, anto ayera el a cuminsa duna les tambe cerca nos aki riba e plataforma Entrevista cu. Esey ta locual cu tin planea pa awe. Anto mañan cu Dios ke, bo bisa bo fecha awor aki, mañan nos ke nos ta combersa cu señor Francis de Lanoy, cu ta e rector magnificus di Universidad di Corsou. Era nos invitado mañan ku Dios ke. Ya nos tin nos invitado di otro siman djaluna kla ku ta señor Van Eydoor. Djamars nos ta bai tin un hoben riba lista akinan na Hulanda pa gemeenteraadverkiezing ke men di nos simannan ta kana bastante yen. Djadumingu di mes bo sa tin Wake Up and Smell the Coffee, tin Analisando i asina nos por sigui Menshoná bo diferente programanan ku nos ta presentá pa abo riba plataforma Entrevista. Komo nan a bisa diferente bia, si bo tambe ke join e team, bo tambe tin idea di programa, bo tambe ke hasi uso di nos plataforma, ora bon, e no ta solamente un media, e ta un plataforma. Bo tambe por bini ku bo produkto i bin hasi uso di bo plataforma. Laga mi Yama bon bini na nos invitado di awe ku ta señor Kenneth Martes. Kenneth, saludos, bon bini, welkom serka nos riba entrevista ku. Sí, danki, un placer pa ta, sí, ta pa, pa ta huntu ku bo i tur esnan ku ta mira, skucha. Thanks. Sí, ta bo promé biaha riba nan, no? Segun mi, no. Den, no? E, den un tipo di entrevista asina aki sí, pero no sé a conversá mas be, pero segun mi den un otro setting. Sí, no, maar ik entrevistaba na CBA basta tempo pasá. Sí, mi ta kòrda un be tambe na porta di, di elec, na porta di, di urna, elekshon pasá, ei tambe nos a papia. Mi ke ku nos a papia un be na sede tambe durante kampaña. Kampaña, sí, sí, sí. Anto via dje mesun plataforma aki sí varios be ku nos amigu Vos. Tico Vos, sí, korekto, korekto. Bon bini, mi ta kere bo a, a bisa ba shake un tiki den siman aki ku un komunikado ku bo a manda. Sí. Anto a base dje mi delegá mi invitá bo pasobra um, tiene ta te hasta tiene ta te hasta bisa bon ta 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 kon bo tabata asina skerp riba primer minister pero bo komunikado ta bisa su su opening ta bisa opperbevelhebber ta pennywise pound foolish. Sí. No tin salú, no tin ekonomia, a bula fo'i panchi kai den kandela. Esaki ta bira nos nos lijndraad pa nos kombersá riba dje awor aki. Kontami tiki, ki bo ta referí na esaki? Mira kuantu dicho bo por usa pa deskribí e situashon, no? Penny wise, pound foolish, pèrdè saku, pèrdè kangreu, tur e kosnan ei pareu. Ki nos tini? Nos tini un situashon ku den desèmber ya nos a skucha ku na Oropa tin e tal Omicron aki. El a bin fo'i Suráfrika, parse. Bon, por trata di Oropa el a bai Suráfrika tambe, nos no sa presis. En todo kaso. Sí, sí, e koe ta wòrdu bisá tambe, sí. Presis, presis. Nos a bin sa ku tin Omicron ku ta muchu mas pegagoso, e ta na Hulanda, nos ta tin mag di pensa i kere ku e tabata na Kòrsou pasobra diripiente e kontagionan pa dia a kuminsá subi ke men abnormalmente mas tantu ku periodonan simannan promé. Ke men nos por a sa esei. E yora ei bo tin ku pone algun kos den un balansa. Bo ekonomia ta stanká, bo sa e kaba, ma bo tin un kabai di heru ku yama turismo. Turismo ta funshoná ora ku hende bin djafó, pasobra no ta un turismo interno nos ta papiando di dje, nos ta papiando di un turismo eksterno. Pa e hende bin djafó ei, e mester sinti su mes konfortabel, es desir, e no tin ku pensa ku e ta kore peligro ora e bin bo lugá. Ma, si rònt mundu bin sa ku nos ta pestá di korona, kiko bo ta kere ta bai pasa ku e turismo ei? E ta bai haña un un sla. Banda di esei, ora ku Omicron hasi tur hende malu, bo negoshinan pa produkshon i konsumo lokal tambe ta bai haña un sla. Ke men bo ta haña un dòbel sla. Den desèmber, Promé Minister a hasi e kalkulashon ei ante el a pone den dje farándula. El a duna un importansia ku pa ami ta un poko eksagerá, bastante eksagerá, na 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 farándula. El a disidí ku ora ku a pidi pa hala sikiera ta e toke de keda di tres or di mardugá òf ta kuater or di mardugá, mi ta kòrda, hal'é mas dilanti, hasié diesdos or, hasié diesun or. Ya no cuatro rato sí, pues mi ta mi ta yando señal aquí nan, no ta mira bo cara. No. Na mi pidi bo sale for completo dentro back. Ma wak un rato yo mi monitor, mi tambe ta mira bo, a mi ta mira bo bon bon sinta aquí nan. Sí. Mi ta mira bo pantalla preto riba riba Facebook. Dus nos ta laga Kenneth sali dentro back. A mi si ta mira bon bon sinta hunto cu mi kinanan. Dus algo ta pasando den conexion. Ora ku e yega aya banda, bo no ta en su kara mira. Ma komprende ku mañana meinta dies or ta bai tin un reunion na parlamento di Komishon Sentral ku Minister di Enseñansa. E tema lo ta digitalisering. Mi ta bai hasi mi bèst pa nos por transmití e reunion aki mañan ku Dios ke. Mi ta maginá ku lo ta digital manera parlamento a anunsiá. Ke mende mi ta bai hasi mi bèst pa wak si nos por transmití e reunion aki mañan pa nos hendenan por sigui. Un reunion sumamente importante a mi ta ñe. E trayekto di digitalisashon aki ta kanando ya pa segun mi algu mas ku un aña kaba. A bira na televishon i ta konosí. Sí, algu mas ku un aña kaba ke mendi lo mi ke sa algu mas. I laga boso tambe sa algu mas di reunion di mañana ainda. Mi ta mira ku Kenneth ta bek, laga mi wak. Mesun kos, ami ta mira bo moki na, laga mi wak un bes riba monitor. Si. No bai bon kalke kos, nos a switch over riba telefon mes numa. Telefon, si, laga mi wak un rato. Bo mester tin un tiki delay. Ok. Anto mi ta mirando mi sote ainda. Mi no ta mira bo abin na pantaya. No. Ok, awor si mi ta mirando bo, si. Awor si mi ta mirando bo, si. En ta pega ni nada. Bo compañero di partido a confirma cu bo ta ei. Bo ta on. Compañero nan. Awor mi ta mirando bo, santa mane. E hende nan ta skerpi, e nan ta skerpi. Sí, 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 sí. Sí, sí. Bo tabata duna bo introduccion awor ati. Sí, con nos, nos opperbevelhebber, prome minister, lider di gobierno, tur eseinan, a duna importancia na farándula. Anto, al final, kiko ba haña? Ba haña ku e ekonomia ku e kera salba ei, Despues ku el a tira nos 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 salú den tómbola numa anto bisa wèl mi bisa ku asina tantu palabra pero esei el a pensa si ora aña abri nos ta wak kon kon a para awe. Bo no tin ni ekonomia ni salú. Siendo ku nos a disidí den pais aki, no awor, for di dos aña pasá, ora e pandemia toka nos porta, nos a disidí ku ora ku kos pèrta, salú ta bai promé na Kòrsou. Tur e esfuerso ei ku nos a hasi tur e tempu, den un rat i ora nos a kore rísiko di pèrdé. Danki Dios, bo sa, e medidanan a bini tòg, pero mi ta kere e medidanan ta, na hulandesnan ta bisa, rijkelijk te laat. Laat, sí. Ban pa di na un ratu, no? Sí. Ban bèk un ratu na komienso. E gobièrnu anterior a hasi un eskoho di salubridat riba riba ekonomia. Korekto. E momento ei tabatin tur tipo di yudansa di kual bo ta bisa ya por a mantené esei. Ta e hecho ku ta tin yudansa ku mete esei tabata e forsa ku nos por a mantené tòg paso si bo no tin yudansa kon bo ta hasi mantené? Bon, m'a tende e gobièrnu for di boka di promé minister i su minister di finansas bisa ku nos no mester esei voorlopig tòg? Bo ke men e seis luna ke lo bisa. Sí, ke men mi no sa ku e yudansa ei mester hunga un ròl awor aki mes. Si nos bisa ku nos no tin mester di sèn voorlopig, anto e ora e yudansa ei no ta supos di hunga un ròl. Si ta unu. Number dos, bo a mira ku apesar di tur e situashon aki, e turismo responsabel kalkulá a keda na un nivel. Ke men di bo por a sikiera hala e e toke de keda ei dilanti, e turista lo keda sin bin. I lo bo ta tin si e salú, lo bo ta tin e ekonomia, por tantu ki ménos, pero sikiera bo ta tin salú. Anto nos tur sa ku sin salú bo no tin bo no tin nada, no? Sí. Ke men ta esei ta e krítika di nos partido ku bo tin eigenlijk un minister, un prome minister aki, opperbevelhebber, opperbevelhebber ku tin ku hasi un kálkulo. Anto komo komunidat bo ke mira ta kiko ta e asuntunan ku el a hinka den balansa. Bo mester a kalkulá, bon, mi mi fiestanan di fin di aña ta bai ta bai lever op, ta bai generá un ekis antal sèn na ekonomia. Si mi tuma medida den fin di aña mi ta bai pèrdè un ekis antal sèn. Anto mi tin ku mira e saldo ei wòrdu hasí. Únikamente si e saldo ei ta negativo, lo bo bisa wèl oke e habri man ei ya mi ta komprondé. Pero mi no ta mira ku e análisis ei a wòrdu hasí. Kemendi ta simplemente un tiramento di parata tin. Laga nos ban mira ki ta bai pasa januari, pasobra mi ke bis'é duru, pero laga mi bis'é tòg. Laga nos bai un ratu tras di mi preferensianan komo opperbevelhebber, òf laga mi skucha e interesnan ku tin den partido, di farándula, etcetera, etcetera. Pero di un análisis, laga nos bisa kabes friu, nos no por a diskubrí, nos no por a diskubrí nada ainda. E por bin ainda, no? Que me Sí, dice bon, que la na prome minister pa mi ta, mi ta skucha bo ku atenshon. Mi ta skucha bo ku atenshon. Mi ta pone mi mes kon otro partido péndulo o hasiele, paso al final e resultado di elekshon tabata bon kla tambe ku tende nos ke e hendenan aki, nos no ke e maneho aya. Ta nifiká ku nos a rechasá tambe e eskoho di salubridat riba ekonomia. Sí. Tu interpretashon pa bo duna. Kiko nos por konstatá? Ku tin shenti piku, ta shenti 10.000 hende tin ku a vakuná? Tin un kantidat di riba 10.000 tòg ku a bai tuma nan asta a tuma nan booster shot. Eseinan ta señalnan kla ku e pueblo ta bon interesá den su salú. Ora ku bo por a mira kon e pueblo a dominá e kontagionan di for di despues di elekshon bin ariba, bo por a mira un pueblo konsiente di di su salú, pagando atenshon ketu bai na su salú. Ora bo mira kon e pueblo di un forma konvinsente, abrumador, a rechasá e manera lali-lali ku nos minister di GMN a atendé ku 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 bakunashon mes, ku a hinka privasidat den un asuntu di salú públiko. Pa ami ta señalnan ku e pueblo hustamente niun ratu so no a kita for di e, ya, e voorrang, e atenshon, e importansia di salú. Ke mende un ta un kuestion di partido A kontra partido B, ta un kuestion di kiko ta mihó pa nos salubridat públiko, Tambe kiko alabes ta mihó pa nos ekonomia riba término largu. Esei ta e punto. Awor, E gobièrnu aki, manera el a sinta, el a bai parlamento pidi ratifikashon pa sigui ku koho, etcetera, etcetera, ta nifiká ku un kaminda e gobièrnu tin un garantia, na mi bisa asina, di e sosten i yudansa di Hulanda. Por ta esei ta pone nan ta pensa ku no, ya komo nos sa ku e kos aki ta na kaminda, nos ta bai yudansa, oye laga nos mantené numa te kaminda nos por habrí, anto laga e sigui bai, anto ya, despues nos ta wak kon ta sigui numa. Ta kere ta esei por a pasa? Bon, sí, mi ta spera que esei no por a pasa, no, pasobra yori nos ta bezig ku henter un komando. Imaginá bo ta den guera, anto bo enemigu ta manda raket riba bo, anto bo ta bisa, ay no, otro mañan mi ta bai yudansa di e superpoder Merka, laga nan bombardiá mi siudat awe numa. No tòg? Ke mi no ke pensa ku ta esei a pasa, mi ke pensa ku nos tin un opperbevelhebber ku su team di crisis, ku henter un gobierno ku tur dia, tur seconde, tur momento ta pensa pa salvaguardia nos salubridad publico. Basicamente yega na dje ku tin Uh, sí. Anto, si bo lesa e komunikado último ku nos a saka ei, na final di dia nos ta bisa ku ta importante pa nos promé minister sali dilanti, admití públikamente ku ta tin un mal kalkulashon. Admití den mas detaye a base di kiko e kalkulashon a wòrdu hasí. Pasobra ora ku tin un eror, bo mira e eror, bo admití e eror, kiko bo ta krea? Bo ta krea ku bo ta restablesé bo legitimidat, anto nos sa ku den tempu di krísis ta solamente ora tin legitimidat bo por sali for di den e krísis. Anto, mind you, pa opperbevelhebber ku bo por ta, bo so no por sali for di no por sali for di e krísis, ni maske kuantu voto bo tin, ni maske kuantu sosten di stul den parlamento bo tin. Bo so no por sali for di den e krísis. Bo mester di un komunidat, anto e komunidat e por para bo tras, e mester sinti ku bo ta legítimo. P'e sinti ku bo ta legítimo, e mester mira ku bo ta atendé ku bo tareanan di opperbevelhebber di un manera responsabel ku e bienestar di salú na promé lugá. Bo ta kere e promé dos rueda di prensanan ku a wòrdu tené paso promé ku nos a yega na e dies dia time out aki, ta fo'i einan mester la grijp in? Bo sa, mi tin ku atmití ku mi no ta vòlg e fechanan mashá mas di e ruedanan di prensa. E Asina 14 di diciember. Irelevante, asina irelevante nan a kuminsá bira. Pasobra ta kuestion di bin dilanti papia un historia ku ya batende kaba, siendo ku nos di partido, anto esaki ta un pensamentu personal tambe, lo bo kier a tende by now kon komo komunidat bo ta bai duna sosten na e tur e otro diferente aspektonan ku tini a konsekuensia di e covid aki, e aspektonan sikológiko, e aspektonan sosial, kon bo ta bai yuda den esnan ku a kai un poko atras na skol, por ta no henter Kòrsou, pero den e barionan i e muchanan ku mas mester di dje. Kon bai nou lo bo bai asistí, por ehèmpel, den den leinan nobo, lokual ku ta trata tramentu na kas, por ehèmpel, etsetera, etsetera. Ke men, m'a kuminsá verwagt ku ta bin ruedanan di prens pa nos bai papia di e asuntunan ei. Awor, bo pregunta ta si mas delantá mester a anunsiá medida. Sí. E medidanan ku a wòrdu anunsiá e promé siman di yanüari, no? Di tres dia di yanüari, si mi ta ekibuká, ta básikamente e mes un medidanan ku a pidi p'e den desèmber. Ke men di, si a tuma nan den yanüari, pakiko no por a tuma nan den desèmber? Bo ta mira ku e medidanan ta efektivo paso ta den den e medidanan ki djadumingu ei nos a mira Henter un asuntu na na Fuik allá. Nos a mira Koral Tabak, mi ta mirando potretnan ku servisio di komunikashon di di medio ta manda, of e team di kontrol ta manda. Ku masha fiesta mes, e medidanan ta efektivo? Ora bo papia di efektividat, bo tin ku mira dos kos. Bo tin efektividat médiko, esei nos tin ku bai mira dentro di algun dia, no? Pasobra e tin su curva ke ta bai alto bien bou. Nos tin ku mira denter di algun dia. Ora ku bo ta trata papia di efektividat di konvensé e públiko, mi ta bai bèk ku bo na e nesesidat pa legitimidat. Si bo no tin legitimidat òf bo no ta wòrdu persibí di ta legítimo den e petishonnan ku bo ta hasi, hende ta laga bo mensahe drenta links sali rèks òf rèks sali links òf nan ta skucha bo mes. B'a demostrá esei komo opperbevelhebber dor di no aktua sufisiente na ora. B'a demostrá esei den desèmber. B'a demostrá esei komo lider di un konhunto ora ku bou di bo kolòm di di influensia, no? E opperbevelhebber ta minister di hustisia tambe. Ora ku polisnan den rueda di prensa anunsiá ku no ta bai no ta bai aseptá fever, un polis, dos polis a disidí di bai para un fever for di den e bo team di gobernashon, un hende a sali bisa ku e polisnan ta fout. Bo ta kòrta den bo legitimidat. Bo a afektá bo propio legitimidat ora ku bo minister di salubridat no a haña nesesario pa mèldu ni bo mes komo esun doño di gobièrnu, hefe di partido, opperbevelhebber, e no a mèldu ni bo mes ke ta malu. Ke men di, ora ei, Bo a lubida un mas promé ainda. Bo ta kòrda na e wega di beisbòl ke a pasa? Kua esei? Na e wega di beisbòl ora ku meyo a bai kontrolá ku yamada a binchi ariba pa bisa nan kita lego maya kos ei. Bon, e situashon bani bar. Sí. Ke men ta ora bo pone tur e kosnan ei huntu, hendenan ta bisa ma bon, esnan ku tin ku duna direkshon na nos komo komunidat mes ta kontradisí otro òf nan no ta fiho den nan den nan liña di desishon, den nan liña di maneho, anto e ora ei ta bira hopi difísil pa bo bai enforsá e lokual ku nos tur sa ku mester sosodé, ku nos tin ku kuida, nos tin ku evitá aglomerashon, etsetera, etsetera. Anto e ora bo ta haña asuntu Zanzibar, asuntu Fuikbaai, asuntu Koral Tabak, etsetera, etsetera. Asuntu tambú tambe, ta tin tambú tambe, etsetera, Tambe, si, si. Awor, bon, bo ya, mi ke men nos a mira minister mes tambe diferente bia ta kanta, baila, tur esei, pero Na mi bin un ratu ku pregunta di nos kolega Henry, el a yega kas later wen join nos, dikon mirando e gebrekennan ku e opperbevelhebber ta karesé di dje, dikon no ta forma un frente nashonal pa sostené i konseh'é en bes di kritik'é? Sí, e ta e ta interesante, tremendo pregunta. Bo sa for di mi mesun pen, si mi ta kiboká e kos aki tabata inisio di sèptèmber, nos a saka un komunikado ku un petishon un pensamentu sinsero pa ban sinta huntu i forma un pakto nashonal kaminda nos ta bin tur tantu politikonan ku gruponan sosial, tripartit, ku NGO's, tur eseinan ta bini huntu akordá un agenda di kambio, un agenda kaminda ku nos por definí konkretamente kiko ta e kosnan ku nos ta bai hasi den kuadro di e pandemia aki, den kuadro di koho, den kuadro den e nesesidat pa tin mas kresementu ekonómiko. Anto nos a bisa Prome Minister e tempu ei, si bo dal bai, yama tur hende huntu bou di bo liderazgo, no ta por nada bo ta opperbevelhebber, ta bèrdat? Bou di bo liderazgo, Lo bo por a logra e kos ei promé ku aña sera, anto bo ta drenta aña ku mas legitimidat ainda. Pasobra ora ku e gruponan ei sinta ku bo, planifiká i palabrá algu, ta bira hopi difísil pa bo risibí krítika. E petishon ei no a wòrdu lantá fo'i tera, anto awe bo ta konstatá ku nos tin atro òf ketu bai un pais sin direkshon. Ora mi bisa sin direkshon mi ke mende konkreto, no? Pasobra no tin ni un programa di gobernashon. Anto e ora Isenia, ta Isenia, no? Sí, su pregunta ta masha interesante, pero mi ta kere esnan ku ta den driver's seat, ku ta esnan sintá den fòrti, ta na nan pa konvoká e komunidat amplio, konvoká e komunidat amplio, bisa wèl tende ki e kosnan aki nos ta diferensiá di otro riba dje, pero e dos tres pipita, pipita, pipita di kosnan aki sí ban buska un akuerdo. Ta sobra sufisiente kos pa nos bati otro riba dje, pero esnan importante na bienestar di henter pais, nos a sera akuerdo i sigui traha riba dje. Ta einan nos ta atrobe no pa pa esnan ku ta mira nos sa no ta kuestion di bati kibra manda bo tera no ta kuestion di aportá ku idea konkreto sí ta kuestion di aportá pa hustamente e gobernashon krea un base di sosten pa e mes pasobra ora ke tin sosten e por pone kos pasa ora pone kos pasa nos ta asumí ku e kosnan ke ke pone pasa ta kos di kabes di hende bon si no e ora ei nos tur tin benefisio i nada nos ta Ja. Elekshon ta deki 3 aña, ke men di no, no buska muchu kos. tras di lokual ku partido pen ta trese dilanti, kada bes nos sal dilanti ta ku e ku e deber di aportá ku solushon pa komunidat. Awor, henter bo bo enfoke ta riba e e medidanan òf e komparashon di a laga ekonomia bai riba salubridat. Ekonomia mes, kon bo ta mira esaki den momentonan aki? Bo ta kere pasobra nos ta papiando di turismo, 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 papiando di kresementu. Mi a kaba di wak awor rati, mi a kaba di mandele pa Nelson haña. Kòrsou a risibí 265.000 turista di estadia den 2021. Nos ta papiando di booming, ta papiando ku a kobra mas ku 100.000 na na belasting. Kiko ta bo pensamentu pa ku ekonomia di Kòrsou aktualmente? Ki bo ta mira e e e kos? Ami sa mi kon mi kon mi tin ku yam'é, pasobra unda ta bayendo? Bon, bo tin, laga nos bisa, preokupashon i algun punto di klaridat. E punto di klaridat, mi tin mester ripití, ta turismo ketu bai. Kresiendo apesar di e crisis di Omicron aki manteniendo nivel suficiente, anto locual cu ta alentador ta cu tin asina tanto espacio mas pa e sigui crece. Kemen riba e punto ey nos por tin un cierto trankilidad, sigur si nos ta mira cu yunan di tera tambe ta mirando e oportunidatnan pa invertí i saka nan dia for di den turismo. Ta kere esei por sigui kana, naturalmente mester tin e maneho apropiá p'e e fondonan sufisiente pa promoshon den e merkadonan di kresementu di nos pais. Bon, awor ta keda algun asuntu general si. Nos lo mester yega na un dado momento ku nos tin ku krese ekonómikamente, i pa bo krese ekonómikamente bo mester di mas produkshon, mihó ainda bo mester ta mas produktivo. Lo bo ke mira ku aparte di turismo den tur tipo di otro sektor ta bini invershonnan mas grandi ku ta generá espesialmente eksportashon dunando balor agregá haltu. Pasobra ta ke balor agregá haltu ei e tiki hendenan ku ta trahando na Kòrsou ta sobra sufisiente pa kubri tur esnan ku ta kobrando penshun. Nos sa ku awor aki nos tin nos tin un situashon kabes abou. Tin muchu tiki hende ta traha pa mantené esnan ku di mas edat, edat mas haltu ku pues mester di e sosten sosial. Ke men di lo mi kier a mira programanan ku hopi lié por resultá den mas produkshon, mas eksportashon, kaminda ta hasi mas uso di e faktornan di produkshon ku nos tin, tera, sèn i hende. Ora bo papia asina ei, hopi lié bo ta yega na kosnan konkreto ku Partido Pena papia di dje tòg, agrikultura a dòbel su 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 andel, su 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 ya su importancia den economia den kiko dos aña y medio tres aña ku partido pen ta den gobernacion a bai laga e plan pa cannabis medicinal laga nos bisa nos a kai un poko atras e cantidad di 200 y pico miyon florin ku bo por a genera pa aña e laga bisa e ta mitar o ta un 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 cuarto ainda ta hopi extra ingreso tanto pa gobierno den den casanan di famia y na cupo di trabou. Nos sa ku nos por hasi hopi mas ku e turismo di wellness. Ta un niche di balor agregá mas haltu, pues ku ta generá mas entrada pa nos pais. Ke benti laga nos ban mira ku na lugá ku nos papia so di si nos ta bai sostené esaki, sostené esaki, ban pone e kosnan konkreto pasa. Anto no por tin mas konkreto, Javier, oyentenan, esnan ku ta mira, no por tin mas konkreto ku un proyekto di lei, mi ta papiando di cannabis medisinal aki, un proyekto di lei ku a bai Staten dos be, su komishonnan dos be, ku tin tur kontesta riba e preguntanan ku a bini, ku basikamente ta drenta bo tin ku drenta parlamento i pas'é. Ke men di ta kosnan ku nos por hasi, no? Awor, awor, Ora mi tende esakinan, e ta pone mi pensa mesora riba un loke e gobièrnu aki a disidí riba dje, ku ta por ehèmpel suèldu mínimo. A bolbe kere sin oumentá suèldu mínimo. Ora mi tende agrikultura etsetera no, nos no ta keda krea trabou ku e hende tòg ta bai keda kobra suèldu mínimo. Anto no ta bai tin un kresementu ekonómiko e ora ei? Sí. Sí, ta un, ta un bon remarke. Un diskushon di tur aña, no? Wak, tin un motibu pa subi sueldo mínimo, tin motibu tambe ku bo ta bisa, no, ban wanta un rato ku sueldo mínimo. Mi ta kere overall, awor aki, anto ta mi ta bis'é, Banko Sentral tambe a papia di dje, Lo bo mester ta kouteloso, sumamente kouteloso, si bo disidí pa den e situashon ku nos ta aki, bo bai oumentá sueldo mínimo general. Nos tur konosé e argumentonan pa ta kouteloso riba esei. E argumento prinsipal ta ku bo mester keda kompetitivo. Sinembargo, Mi no konosé ningun pais ku a sali for di krísis dor di hala fa mara, hala fa mara, hala fa mara te ora bo no tin nada mas pa hala fa mara riba dje. Na un dado momento pa bo sali for di un krísis bo tin ku krese tambe. Anto ban definí kresementu komo produkshon èkstra, produktividat. Un dado momento pa nos sali for di e krísis ku nos ta den, nos tin ku bai produsí mas tantu. Anto yora kiko bo por hasi pa den un of otro sektor, ante un of otro sektor ei lo mester ta e sektornan di kresementu, turismo, servisio finansiero, nos posishon logístiko di haf i di aeropuerto, i payment. El a pega aki. Na mi wak. Si señor Martis ta los. No, Flo tambe ta ku nos. Un propaganda no pagá esei ta. Flo tambe ta ku nos blijkbaar aya na Kòrsou. Ya, ya, manera semper. Um, señor Martis, drenta bek, drenta bek pa nos por kontinuá. Sumamente interesante komishon aki. Sí. Enter back. El a app mi gaba aquí. Um, mi wak si mi ta ñele ke ta bisami pa e por drenta pa nos continua ku e programacion. Mi wak un rato si ni den comentarionan. Cannabis medicinal si ta un punto ku um, ta bini hopi dilanti. Ya, esaki ta un kos standaard ku nos ta tende. Ora un hende ta para af polítikonan para pafó, paden ta otro. Shendel ta bisa kinan di un MB ke laga pegá aya na meño. Ya, e kos a bira tambe ku ora esun bai laga e otro no ta us'el, nan ta bis'é si, pero esei ta pasa. Henry ta bisa kinan un pregunta riba nivel di partido. No ta lastima ku un señora manera Susi Ojalá, Henry, amo a bis'é públikamente un bia, ojalá ku e señora aki por bin bèk. Sigur den momentonan aki nos tin mester di señora Camila Römer su konosementu, sea bo ta eens kuné òf nò, su konosementu ta amplio, anto e konosementu ei sin mas ta bon pa nos por hasi uso di dje. Sin un ultimatum pa NL paso Banko Sentral no ke gun kambia, no ke gun i kambia e belemmering nan nog steeds. Ok, es maar stikken. Ok, Kenneth ta hasi kambio un rato asina aki di su aparato, ta beten ta bek. Nami un duim di bo ora bo ta kla, Kenneth. Sí? Bo ta ei? Bo ta tende mi? Mi no ta skucha bo ainda. Bo no ta skucha mi, bo tabatin subi bo volume. Mi no ta skucha bo. M'a bin riba telefon aki. Ami lag'é kaba di Ajustá. Mi wak, mi ta mira para ketu ei. Bo ta tende mi awor? Dikon mi no ta skucha bo? Bo volume ta subi? Bo ta tende mi? Dikon mi no ta skucha bo? No. Ya mi wak un rato sin ni mas. Wak kon ta bai. No puntra mi kon bai ku mi kulpa. Sí, mi wak un rato sin ni mas wak kon ta bai si nos por haña Kenneth bek. Pa nos por kontinuá kòmbersashon ku nos. Yandel asina mes flow. Flow ta bati nos sigur, sigur, sigur. Bo ta tende mi? Bo bai laptop ei. Awe sí ta, awe mi bai laptop numa aki. Ma ta parse ku niun ta un. Te la bola pega. Bo t'ei? No, bo no ta. Awor sí. Bo t'ei? No, bo no ta skuchando mi. Ami ta skucha bo. Ai no. Awor sí? Ami ta skucha bo, sí. Abo ta skucha mi? Awor sí, awor sí. Sí. Unda mi a keda? Bo tabata splikando. Laga nos salta e mama di flow, pero laga nos bin bek. Nos a keda kaminda bo tini sektornan ku hustamente for dje nan bo ke saka kresementu. Sí. Anto ora bo ta papia di mas produktividat, un dje faktornan di produktividat ta naturalmente e hende, e trahadó. Anto ora e por ta nos tin ku bai mek ku si nos ke usa e instrumento di salario mínimo, por ta nos tin ku pensa pa atendé ku salario mínimo por ta pa sektor. Por ta si nos ke mihó kalidat di trahadó den turismo, por ta nos tin ku pensa, well, ok, what about ban wak kon nos por pa via di lei alsa e salario di un manera responsabel, no? Pa esnan den turismo, hustamente pa bo atraé mihó hende, anto pa esnan ku ta eiden kaba komo trahadó den sektor ei ta mihó motivá pa deliver mas. Si nos ke papia di, laga nos bisa, agrikultura, por ta nos tin ku papia ku e salarionan den e sektor ei lo por ta i lo mester ta un tiki mas haltu pa bo atraé hende ku ta bai produsí mas mihó, mas duradero den e sektor ei. Ke men di laga nos partido no ta por nada yama Partido Inovashon Nashonal, no. Laga nos ban pensa maneranan nobo i otro kon nos por usa e instrumentonan, yama nan bieu numa, kon nos por usa instrumentonan konosí pa di un forma dirigí nos atendé ku e nesesidat, unu, di e trahadó dje kas di famia, pero tambe ku e fragilidatnan ku e diferente sektornan ekonómiko tin. Banda di esei, pasobra sueldo mínimo un ta pa prèt bo ta us'é. Básikamente bo ta us'é pa kalke, laga bisa, oumento di preis general, bo por purba dominá esei dor di adaptá e sueldonan ei. Ta bèrdat sí ku si bo no tin mas produkshon, oumento di sueldo ta bai resultá den inflashon. Enton, un ta mi, mi tin mester papia mi mes, si nos bai Venezuela nos ta mira ku ta asina ta traha. I nan kada dos, tres dia nan ta hisa sueldo minimo, te ainda e pais no ta bai dilanti. Ke men, si nos ke yuda e kas di famia, por ta nos tin ku bai pensa den instrumentonan pa no na promé lugá òf mesora òf ekstremadamente hisa entrada, pero hustamente dominá e gastunan, baha e gastunan di mas grandi ku e kasnan di famia di mas swak tin. Por tanto, nos tin ku pensa den e den e direkshonnan ei. Laga nos bisa komo partido nos tin pensamentunan konkreto den direkshonnan ei, anto ta kosnan ku. Bo ta tene bo pais chikitu, bo ta tene bo pais pasobra ei bo ta bo ta manera kos ku bisa diskriminá sierto sektornan. Abo tin auto, no? So bo mira bo ta kore bai bin den auto. Sí. Abo biba 13 aña den Den Haag, nunka mi ta tin un nesesidat di tin un auto propio. Sí, bo biba Den Haag, bo Pasobra mi transporte públiko ta di asina un bon kalidat ku bo por biba sin sinti bo mes diskriminá, ku bo por biba transportá bo mes bai tur kaminda sin tin e nesesidat di tin un auto propio. M'a biba tur e añanan ei den un kas ku no ta di mi, ta hür mi ta hür e. Pero ora m'a kaba di paga hür mi no tabata sufri di hamber si, ta sobra sufisiente. Ta bèrdat, bo ta tini maneranan di komunikashon, televishon i internet ku data, kosnan ei, pagabel. Bo ta tini e supermerkado un poko mas karu, bo ta tin esun di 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 prijs mei mei, ma bo tin un markt tambe kaminda ku bo por bai kumpra bo komestibelnan pagabel. Pero ki ora hende tin mag di krese? I nan mi ke bai. Ki ora hende mag di krese? Pasobra e bisa oke mi ta keda den e otro sektor ku no ta turismo ku su su sueldo ta subi. E otro sektor ya ta keda abou semper bai. En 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 por en por switch bai otro supermerkado nunka oye, dikon no? Ta esei ta e e kos ku nos ta papia di dje. E kuestion ta pa nos usa maneranan tambe pa nos ta kada un di nos ta mas produktivo. Anto ora mi bisa kada un di nos, mi ke men tantu e trahadó komo individual, mi ke men di e sektor ke ta den, e empresa ke ta den. Si bo yega na un situashon ku empresanan, a mi duna un ehèmpel, un un karpenteria ku ta traha kozijn na man, si pa medio di fondonan poné disponibel dor di gobièrnu, dor di Hulanda, dor di mi no sa ken. Pero si bini fondonan disponibel kaminda e karpinteria ei na sero interes òf interes kasi nulo, por invertí den mes mashin, den mas mashin, kaminda e karpinté na lugá ku e ta traha dies kozijn den un siman, awor e ta traha bintishete kozijn den siman, bo ta komprondé ku E mesun karpinté ei ta mas produktivo, en traha mas duru, no? Te mashin a traha mas duru. So tur esei tambe ta un kos ku nos tin ku komprondé. Ora nos papia di produktividat, no ta simplemente ku ta e trahadó tin ku bai bira katibu, traha mas duru. No, e trahadó pa medio di software i hardware mester haña e medionan ku e por produsí muchu mas tantu hasiendo e mesun kantidat di esfuerso. Pa bin bèk, si e karpinté ei por produsí awor 27 kozijn den un siman, El a bende muchu mas tantu, su entrada por subi. Su entrada por subi. Ke men, si nos bai focus riba produktividat promé, indudablemente e oumento di entrada pa e individuo den e kompania ei lo bini. Ta asina e ta funshoná. Anto si bo doño trabou, entre komia, ta sinbèrgwensa, Abo lo ta un asina un bon trahadó ku e bisiña dje doño trabou e mes ta bin serka bo bisa bo, Leu mai hòmber bin traha pa mi. Ja. Asina ta funshoná den realidat. Mi ta kere bosnan na Hulanda ta mir'é. Sí, bo sa, e ta, e ta un kos masha interesante pa mi ta spera ku e pais lo por diskutí riba dje, anto mi ta puntra mi mes si te kon leu nos ta habrí pa diskutí riba dje, pasobra esei ta un dje problemanan ku nos tin struktural na Kòrsou, tur loke tin de ber ku kambio, bo a menshoná awe bo san partido ta inovashon, tur loke tin de ber ku inovashon, nos ke keda tenele abou, anto no tumele komo komo polítika so, ami ta hopi bia mi ta kohe e ehèmpel aki den sektor ku ami ta den dje pa pa mas ku binti aña na na Kòrsou, esta komunikashon, semper bo a tende algun doño di media bisa e kosnan di Facebooki, e kosnan di tabata pa por a tene e kos tòg chikitu paso e bolo ta keda manera e ta 40 aña largu e ta keda mas dushi asina. Dus mi ta spera ku e punto aki ta un kos ku bo bai ya diskutí nashonalmente riba dje paso e ta zona algu interesante. E no solamente interesante, hasibel, pasobra makamba nan ta bisa walker ta schep wel. Si e doño di media antes tabata bisa no Facebook a banda na i, YouTube a banda na i, awendia bo drenta un radio, bo sa ku ta radio, ta televishon, ta korant, ta kua bo a drenta. Ke men bo ta mira ku e realidat un dado momento ta ta yega serka bo, anto yora bo ta ña bo forsá, anto muchu mas mihó lo ta si abo por a planifiká bo mes pa kana, pa kana yega, pa kana yega na, bo sa, nun, nun, nun kaminda kaminda nos tur ta mihó, pero den un forma responsabel. Ban, ban na rekta final. Bo sa, e, e punto aki mi kier a trese tòg dilanti, trobe kuminda pa pensamentu. Nos tini sindikalismo, hopi kritiká riba dje, sindikalismo no ta funshoná, bla bla bla. Laga nos no ban mira sindikatonan komo enemigo. Por ta lo tin ku pensa pa algun sektor kaminda hustamente, mi ta bolbe menshoná, bo ke e mihó trahadó, bo ke pa hendenan den sektor ei ta mas trankil di moda ku nan por produsí mas tantu. Por ta pa e sektornan ei bo mester por tin algemeen verbindend verklaren van cao's pa sierto sektornan. Anto despues bo por ampli'é. Ki bo ta haña yori? Bo ta haña bo ku e trahadó ta sintié mihó protehá, e doño di trabou ta hañ'é ku un partner ku e por deliberá di un forma organisá kuné, tur hende ta mas kontentu den e sektor i anto ora bo ta kontentu ki bo ta hasi? Bo ta produsí mihó, tòg? Ora bo produsí mihó, henter Kòrsou ta kontentu. Ke men ban ban purba di usa, mi ta bisa atrobe, e instrumentonan, e hermentnan yama nan bieu, ban usa nan di un manera nobo, di moda ku nan por tin resultado positivo pa nos tur. Sí. Na mi, na mi, na mi proyecta ku bo den e recta final aki, si e actual gobierno no cambia su direccion. i forma di goberná. Kiko pen lo premirá ta bai sosodé ku e pais? Laga mi bisa asina ke mi ta kere den e gobièrnu aktual tin sufisiente hende ku ta pensa, ku ta bon na kabes tambe, anto tin un partner, so bo tin un lider di gobièrnu, MFK, ma bo tin un partner di koalishon, e ta yama su mes junior partner, duele si di tende kos ei, pero anyways, bo tin un partner einanan ku ta yuda pa un dado momento nos nos bin bei. Ke men di bo ta puntra mi kiko pen ta premirá dje situashon, ami lo no ke pensa mes ku e gobièrnu no ta kue kurpa i tòg kambia su forma de ser. Pero, laga nos bisa e kos di mas grave ei pasa. Anto yora mi ta bisa na e elektorado di nobo kada be e responsabilidat pa ta sufisiente, laga nos bisa, ekspresivo den su ora ku e ta kontentu, pero ora ku e ta mira e nesesidat di kambio tambe, atendé ku bo hendenan. Ken ta bo hende? Esun ku bo a skohe, bo parlamentario, papia kuné, bai serka dje, mand'é karta, mand'é email, bai na su stupi, bai su sede, kòmbersá kuné. Ta asina ei bo ta, laga nos bisa, duna kontenido na un demokrasia ku ta bibu, un demokrasia ku ta obligá e gobernante kada be di nobo mantené konsiensia ku komo gobernante bo tin ku purba balansá e interesnan i nesesidatnan di tur e partinan den un komunidat. Si nos pensa asina ei, anteora ei, apesar di e manera un poko dudoso ku e gobernashon aki a start, na final di dia nos mester por por ya kambia e direkshon di e barku kaminda ku nos tur por ta mas trankil. Oi mi ntende papia asina ki kena mi ta puntra mi mes ta dikon pen no a saka su asiento bo sa mi a mi a Sí. Mi a analisá diferente partido mas yega na e konklushonnan di kon pero te ainda mi no por komprende dikon pen no a saka su asiento bo sa anke no si nuebe luna ta bai den su elekshon aki. Mi mi ta duna bo un kontesto un poko simplista paso sufisiente hende mente sufisiente hende no vota pa pen. Ma komprende bo. E punto ta keda si ku bo por a ripará promé ku kampaña, durante gobernashon, awor aki despues di elekshon ku un ta un partido di elekshon, ta un partido di idea, ta un partido di proposishon, ta un partido ku un propósito kla su dilanti, semper ku bista pa adelante di nos komunidat, pa nos tur ku ta forma parti di e komunidat. I mi ta kere komo Organisashon Humanista Kristian nos tin e deber di kada bes di nobo sigui ekspresá nos mes pa e suidadano di Kòrsou mira ku nada no ta pèrdí, pasobra e ta dotá E ta dotá ku un historia riku, e ta dotá ku sufisiente konosementu, dotá tambe ku e lidernan nesesario pa por pone kos pasa. Laga nos ban kere, nos komo Partido pen ta kere ku nos ta dotá, ta kere ku nos komo pais ta dotá, si sufisiente hende tambe pensa asina ei, e krisis aki tambe nos lo vensé. Sí. Kenneth, mi ta spera ku nos por ña bo mas bia den programa pa kombersá kuné. Mi ta, mi ta, nos ta besera, pero mi ta sinti ku e tabata un programa ku aliento. Men, no, no solamente ku krítika, manera nan ta bisa, no, no un opositor ku ta bati gobièrnu, pero tòg duna aliento tambe. Sí. Bati ta dushi, pero e dianan aki mi ta, mi ta bezig ta trahando un par di kos den kuraki. Bo sa ora bo pega dos blòkinan, bo wak e dos blòkinan, tin bera ni poko schot scheef si, pero ora bo mira e blòkinan bai alto, bo ta bisa, e, e, dushi, bo a konstruí un kos. Sí. Laga nos komo komunidat pensa den direkshon ei. Sigur, sigur. Carmen, masha Disponibel danki mes. semper, Javier. Sigur, danki. Un placer. Te otro bia. Bon, bon. Ok. Nos a conversa cu vicepresidente di partido pen, cu ta señor Kenneth Martes. Um, ami un bes mas, tabata un conversacion pa mi uh, um, na nivel. No solamente bati, no solamente critica, pero toch duna tambe un aliento, duna tambe speransa. E pida di, di asunto di sueldo minimo ta mas interesante mes. Mi ta kere ami lo bay sigui ventil'é i sigui vosifer'é den otro um, entrevistanan pa wak kiko otronan ta pensa di esaki, pasobra e ta un punto sigur ku nos por duna atenshon. Nos no tabata tene planeá, pero awor net ora mi a start maña un app, anto mi a disidí ku mañan ku Dios ke mi ta sòru pa mi kurpa tin forsa. Dies ora di Kòrsou ta bai tin reunion di parlamento ku un presentashon di un grupo di trabou di asuntu di digitalisashon edukashon na Kòrsou. Ke men di. Mi ta gewoon mand'é mañan ku Dios ke pa bosan wak e, pa nos ban tende kiko ta e planesnan pa ku digitalisashon di Kòrsou mañan ku Dios ke. Ke men ke sa ki ami ta bisa bo ora ei te mañan ku Dios ke. Anto un djis aki, nuebor di Hulanda, kuator di Kòrsou, ta bai tin e programa Mi Amor. Mi ta bolbe rekomendá bo e programa aki, bo mester mir'el. E tópiko ta presensia, ousensia di tata. Ma sigui mi kasá dianan aki. Ey, omi ta mira ku No ta bon 12 awe si. Ma sigui mi kasa dianan aki preparashon dje e programa aki mas su klaro ke covid ke tambe tin ku nos tur dos tin, pero e programa aki ta bira uno sumamente interesante. Ke men di mi ta mira bosnan online mas awero. Danki di a sigui nos, danki tabata huntu ku nos. Anto laga nos bisa te mañan ku Dios ke pa loke ta trata ami. Ami lo ta ei ora ei huntu ku Harry mañan ku Dios ke ku señor Francis de Lanoy. Esaki lo ta un programa tres or dje tardi, ocho or dje nochi mañan ku Dios ke. I mas grato, Nelson tin su ultimo kapitulo di su podcast Hustisia of Inhustisia relashoná ku dòkter Emsley Tromp. Shonnan tur, ayo.